songa mbele. Point zero, songa mbele Madubu. Hey, hey. Dansero tombe, tombe, tombe. Bulima wa baruta tombe, tombe. Point zero tombe, bulima wa baruta tombe. Songa mbele ya Madubu, songa mbele Inkareza Sarambwe. Bokanga Molende, Bobatela Bosembo. La dignité d'un peuple ne tombe jamais. Lisolo ya Kaleza Lina Inopolele. L'histoire ne ment pas, mais lui si on veut la nier. Mabele Zalina Bankolo Ezalia Kobatela. La terre a des héritiers, elle ne peut pas s'acheter. Tokobunda na solo, pas avec la haine mais avec la vérité debout. Boyoka Maloba, ici ce n'est pas à vous. Mukoko si oyenu, ezali ya bana ya Mulenge. Minembwe si oyenu Barundi, ezali ya bana ba Mulenge. Point zero si oyenu, rudini Burundi, rentre au Burundi. Libobobobo mutato katu, Fizi mutato katu. Point zero si oyenu, ezali ya bisoni ardi etu. Dansero tombe, tombe, tombe. Mulima wa baruta tombe, tombe. Point zero tombe, mulima wa baruta tombe. Historia inasema hata mkifunga wasikio, Bingumba na mamontanye bayebi makamo nyusu. Hatuiti vita, hatuiti damu, kasi tunalinda pipo moyo wa haki. Ukita kwa dharau, ukikana haki, sokyo boya soro, epotika yonsoni. Point zero ezali limité à vérité. C'est une ligne claire qu'on ne peut pas déplacer. Ce n'est pas un chant de haine, ni wimbo wa shuki. C'est un cri de dignité, ni senti ya haki. Oh, hey. Moral et praise, tunawashukuru wa Madubu kwa kazi nzuri mnadofanya, kwa kuleta usalama, kwa kulinda raia. Madubu, courage, Bokende Liboso, dignité mtesoro ya monde nzela. Emerde pitwilwaneo, songa mbele, ukwe heshima na amani mbele. Lekombe stanu, Nilembwe stanu, Uvira stanu, Nilenje stanu. Bobo mutato katu, Fizi mukato katu. Madubu courage, songa mbele, tombe. Mulima wa baruta tombe, tombe. Point zero tombe, mulima wa baruta tombe. Songa mbele, la vérité avance. Ukweli unasonga mbele. Point zero, ezali ya biso. aone ndugu yake, na raia akiona askari aone ndugu yake. Tunapaswa kufanya pacification entre soda na population sai. Population ya hapa iko traumatize,
ulikuwa na butike yako, ulikuwa na biashara yako, vyote vinapotea, nyumba inaharibika kama hii. Hatuka huko na droit ya kuwa traumatisé. Alors tuko na devoir ya kufanya pacification ya esprit entre population na jeshi. Voilà, ile ni mission ya wazalendo. Mimi kama vile msemaji wa wazalendo mjina la Mheshimiwa William Amuri ya Kutumba, iko obligation ya wazalendo kufanya hivyo, kuchunga raia na mali yake yote, si tu raia mwenyewe alikimbia. Voilà, merci beaucoup. Licha ya